Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Tiyak na mga oras na ikakabsat, alas 5:52, iti agsapa. Anyan nga rakuraks na imbag nga aldaw iti Lunes, iti kablao ko manipot iti dayto nga programa kakabsat. May kalima iti mabilang iti bulan, iti Disyembre, kumusta ti aglawlaw tayo manin kakabsat. Napay nga tatay ti inaldaw kat kanain ko nga kung kumustaan ti aglawlaw yaw. Gaputa adadagi di paset nga agtudtudo, adadagi di paset dito pagilian tayo nga pulos nga handang nga makapados iti tudo, adadagi naglamis. Pero kabuuan kagabi talagang medyo napudot ay ti panawan nga magyaman tayo ti dating agsapa kakabsat. Damanan iti lamis na. Well, nyaman nga panawan ti adda dita kadagita lugar tayo kakabsat. Aya, ket namnamain tayo nga iti Dios nga pagserserbihan tayo saan to nga pulos nga agbalbaliw ket man ti binigit nga programa tayo nga awan iti sabaling itagtag ay tayo no diti ni Apo tayo nga Jesucristo ti agsaparap no iti namnama manipud Lunes aging garay ti Biyernes iti dayting estasyon 1143 DZMR Santiago City. Ti naragsa ka man kabkablaw kada kayo iti aldaw iti Lunes Lawrence Salazar. Damang-dama na ang pagsapit ng Pasko. Malamig na ang ihip ng hangin sa hapon at gabi. Mga tugtuging pamasko atin nang naririnig sa mga radyo. Nagpapahiwatig ang diwa, kahalagahan ito. Buong bayan masaya, inaabangan ito. Kaya't iwaksi ang hirap na pinagdadaanan mo. At sabay-sabay nating ipagdiriwang ang Pasko, sapagkat ang Pasko ay pag-alala kay Kristo. Minsan lang mangyari ang Pasko sa isang taon, ngunit sana'y sa puso natin araw-araw ay Pasko. Gawing makabuluhan ang pagdiwang mo, ibahagi ang pagmamahal na bigay ni Kristo. Buong bayan masaya, inaabangan ito. Kaya't iwaksi ang hirap na pinagdadaanan mo. At sabay-sabay natin ipagdiriwang ang Pasko, sapagkat ang Pasko ay pag-alala kay Kristo. Buong bayan masaya, inaabangan ito. Kaya't iwaksi ang hirap na pinagdadaanan mo. At sabay-sabay natin ipagdiriwang ang Pasko, sapagkat ang Pasko ay pag-alala kay Kristo. Sapagkat ang Pasko ay pag-alala kay Kristo. Amen. Damang-dama mo na ba ang Christmas? Madaydayaw iti makapamismot nga din ganda kita nga kankanta tayo. Well,
Datati umuna nga first album tayo kakabsat nga Christmas. By the way, ado kami nagiging Greek request, nagiging song tayo kakabsat. Hopefully, mai-upload natin lahat itong kasi bakasyon naman. Umutunay tarami kakabsat. Yung mga lahat ng mga songs ko, mabalin yun to i-download YouTube kakabsat. Ngayon kita no maramid ko amin tatang December kakabsat. Well, graman, siyempre dati Christmas song madaydayaw iti Apo. When ang tingin pabayaganan kakabsat, Hebrew chapter 12, 1 to 1 ken 2, wala na, no maipapan kada kayo, nalikmot kayo kadagiti nakadado asaksik, ikatan tayo nga rod, dagiti amin ang makasali iti dalan, ken basol amang sibalot kada tayo, ket agtaray tayo, asipipingat iti lumba, apakisalipan tayo. Di tayo isinsina iti matatayo kini Jesus a Pangulo, ken mangpunno iti pamati. Sana naupay ni Jesus gapo iti cross ngam gapo iti rag-ong agururay ken kuana di na pinanpanunot iti pannakaibabain iti ipapatayn iti cross at daitan as itutugaw iti makanawan iti trono iti Dios. Umalatiw tayo kakabsat iti Pilipos. Philippians chapter 3 verse 12 to 14. Una na. Diyak ko naan ang nagbalaygi akon, wenno awanan iti pagkurangak, ngim itultuloy ko nga ikabil iti amin nakabailak amang gunod iti gunguna. Daytoy iti panggap nga adda iti panunot ni Kristo Jesus iti inawis na kasumurot ken kuana. Verse 13, kinapudno na kakabsat, diyak ibaga ang naragpat kon daytoy. Aramidik kiti iti may sa abanag, lipatek amin ang napalabas ket ipakat ko iti amin kabailak amang gunod iti adda masangwanan iti kasta sipipingetak nga agtaray nga agturong iti pagtungpalan tapno magunod ko iti gunguna ngayaw awis iti Dios kada tayo babaan kini Apo tayo nga Hesus Kristo. Maraydayaw iti Apo kadagiti sa unang intay man na binsa-binsaran nga pagadalan iti daytoy nga gundaway kakabsat. Kas kun gunodin tayo kakabsat iti balitok iti na Kristiyanuan nga panagbiag tayo. Iti kang runaan nga gunudin tayo ket isu dadya panagbalin tayo kas kini Kristo. Masapol nga iti tarigagay tayo iti panagbiag ket maikawas iti kada tayo iti kababalin na. Iti amin isaom ken aramidem damagam anya nga ta iti kayat iti Dios nga ibagak wenno aramidek iti das paregan iti dating aldaw. Wenno anya nga ta iti kayat ti Apo nga mabalin ko nga aramiden para iti dayaw na. Iti dangadang tayo diti lubong ket inaldaw dayta kakabsat. Inaldaw nga commitment. Lifelong nga commitment nga kunada kakabsat iti inaldaw-aldaw ket masapol nga adda iti panaki ko karon makidangdangadang tayo iti inaldaw-aldaw ket masapol nga adda dadyo kung kunatay nga commitment iso dadyo kung kunatay tatay nga lifelong nga commitment yan nagtintining lang ijay. Well iti nagsurat ti Hebrew kakabsat kinarit na tayo nga agtuloy tayo kadagiti panggap tayo iti panagbiag ket saan tayo kung mga liplipatan. Ket ni Apostol Pablo isumutlaing iti karit na kada tayo iti pinabilig na dagiti namati dagiti believers kakabsat. Iti Philippians babaen iti panangted na iti testimonyo na. Now kasatno tayo garo nagtultuloy nga ikita dagiti matmata tayo kini Apo tayong Jesucristo. Ni Apo Jesus inawagan na tayo nga sumurot iti abang na. Inawagan na tayo nga agbiag babaen iti pamati. Inawagan na amin nga tattao manipod iti na dumaduma nga kasasaan ti panagbiag nga sumurot ken kuana hanlaan nga dagiti papastor hanlaan nga dagiti namati amin tayo kakabsat sapay kumata ma-qualify tayo amen kas panangayab namot kadagiti immununa nga disipulos kakabsat kas tamet nga iyaban na tayo iti daytoy nga gundaway nga sumurot tayo ken kuana dagiti immununa kakabsat nga disipulos nagduduma da iti naggapuan ngem nagmaymaysada iti panagaramid iti panggep ni Jesus. Manipod ka dagiti immuno nakakabsat nga disipulos makita tayo ti biag ken kababalinda nga adda iti adda kada tayo iti daytoy nga gundaway. Halimbawa po si Pedro. Sino ni Pedro? May nga naturad. Ngem darasudos nga disipulos. Sana la malagip ket panunot tununalpas nga naramid ng digiti banbanag. Kasi iti kababalin ni Pedro kakabsat. Sino pa'y? Ni Juan. Ni Juan mo, may isang silent. Naulimak, ken managbabain, napakumbabalaunay. Kat saan nga imbaga itinagan na, iti insurat na nga libro. Nga mabasa tayo nga kasatno katakneng, iti ayat na kini Jesus.
Mabaling nga kasta ka kay kabsat hanggang nagtagtagari. Ngayon matindi po yung relasyon mo sa Panginoon. Sino pa ni Matthew, Wino Levi, Levi, kung natin Ilocano, agsingsingir iti may nga buwis nga nabakna ng awan iti mga yatken ko na, iti nga awan pa ni Jesus iti panagbiag na. Kat agbibiyag iti talagang niluloko, kiniswitik, mabaling nagtulnog nga adipan mo't ni Jesus. Dagiti amin kakabsat nga disipulos malaksid kini Judas impakita da nga kangrunaan iti amin amin kakadwada ket isu dadya panang surot da kini Apo tayong Hesukristo. Kadagiti amin nga nagbaling nga disipulos ni Jesus inpain na daytoy nga awis umay ka sumurot ka kanya. Well, iti daytoy nga aldaw kakabsat kastamot laang iti awis ni Apo Dios iti tunggal maysa kada tayo. No si ka nga dumdumngeg adda kada masagsagid ka iti daytoy nga gundaway. Wenno kakabsat pigsahan nyo dagiti radradyo yo. Ta baka damo dagiti karuba yung kayat da iti sumurot kin Jesus ngem kurang lang iti paluap. Umay ka sumurot ka kanyak. Ket manipod iti Biblia kakabsat adda ti makita tayo met nga tallo nga tukad iti panang sungbat iti awis ni Jesus. Dagiti tattao, umuna kakabsat dagiti tattao nga sumursurot na kini Jesus gapo iti panagosyoso da. Ket gapo takayat da nga adda iti maala da kini Jesus. Sumurot da gapo ta adda ti kayat da. Kas jay. Mabasa tayo di Juan kapitulo 6 bersikulo 1 aging gana iti 2 kunana kalpasan daytoy napan Jesus iti balasiw iti danaw iti Galilea wenno danaw iti Tiberias. Simurot ken kuana tinakad adu at tao agsipod ta nakita da dagiti nakaskas daaw nga inaramid na idi pinaimbag na dagiti masakit. Adu kakabsat dagiti sumurot nga tattao ken Jesus agsipod ta agbirbirok dalaeng iti naidumduma. Agbirbirok da nga ginasing yan. Mabalin siguro agbirbirok da dagiti nakaskas daaw wenno milagrong ipakita na ni Apo Jesus. Ket kaya't nga makita iti adupay nga nakakaskas daong aramiden ni Jesus isu nga sumursurot da. Dagiti osyosero mat nga tattao sinurot da ni Jesus ket idi nga mabisindan na siya ni Jesus kadakwada impayan na ida iti taraon babaen ti limang tinapay ken duwang ikan 5,000 nga lalaki ken babae ken uubing iti nataraonan. The feeding of 5,000 ko na iti Biblia ngem no kitahen tayo kakabsat 15,000 da jay. Mabalin nga 15,000. Halang ubing ti dadjay, halang lalaki, babae, mabaling 5,000, baka more than 15,000. No? Makita tayo ti milagro ni Apo Diyos jayan kakabsat. Ket anya ti kuna ni Jesus kadagito nga nakadado kakabsat nga tattao. Kuna na ibagak kada kayo iti pudno. Sapsapulen dak gapo na nangankay iti tinapay ket nabsog kayo. Saan agapo ta nakita yo dagiti nakakaskas daaw nga aramid ko insungbat ni Jesus. Para kakabsat kadagiti osyosero saan da nga namati idi nakita da nagkedked da nga awatan iti sursuro ni Jesus. Dagiti matmatada ket bulsek iti kinapudno. Sila awan nakita da. Dagiti osyosero nga sumursurot ken Jesus bigbigen da nga Kristiyano da. Ngem Kristiyano dalaeng itinagan. Ket agbirbirok dalaeng iti pamadayaw. Recognition kaslakas jay. Ikatam dagiti gungguna nga maalada ket iti pagdarikmat iti makitam laeng ket tapok nga ibati dagapo iti kapardas nga pimanaw. Dagiti skriba ken Pariseo ket maibilang kadagiti isyosero nga sumursurot kini Jesus. Sumurot da tapno makita da iti pagkapuyan ni Jesus ket mabalin nga pakauyawan na wenno pakabulyan na. Mabalin nga da lang tikit kitain da. Dagiti isyosero nga sumursurot ken Jesus sumurot da ken kuana aging gana nga saan nga pakialaman ni Jesus iti wagas iti panagbiag da. Dagiti isyosero nga sumursurot ken Jesus saan da nga pulos nga malipas iti dangadang nga sarsaritaan na iti Hebrew chapter 12 verse 1 to 2. Inya pa iti makita tayo kakabsat. Iti may kadwa adu dagiti sumursurot ken Jesus nga naalukoy nga ni Jesus iti Misaya. Ngem agkedked da nga sumurot ken Jesus ket agtulnog kadagiti sursuro na. John chapter 6 verse 35 hanggang 36. Kinuna ni Jesus kadakwada siyak iti tinapay iti biag. Iti umay kanyak dinto mabisinan ket iti mamati kanyak dinto mawaw. Ita na sa okon kada kayo nakita dakon ngem di kay met namati. Iti verse 60
in 61 kuna na adu kadagiti adalan na iti nakangeg iti daytoy narikot unay daytoy a panursuro kinunada siya asino iti umunamong iti sasauan na nupay no awan iti nangibagbaga ken kuana ammo ni Jesus nga agdaydayamudom dagiti adalan na gapu iti dayta. Gapu iti daytoy kuna na iti kasta kinunana kadakwada maupay kayo kadi gapu iti daytoy iti daytoy kuna na pinanawan dagiti adu apa surot na ket saandan nga kimuyog ken kuana kakabsat dagiti naalukoy nga sumursurot ken Jesus sumurot da ken kuana agsipod iti saan nga pag-umiso nga rason nakita da nga narikot narigat unay iti awag ni Jesus isu nga timmalikod da timmalikod da kabsat iti panang surot da ken ni Jesus. Ni Judas na alukoy nga ni Jesus iti Mesias, ngem kayat ni Judas nga saan nga ni Jesus iti mangidaulo, mangidalan kadagiti bibiyag na. Kahit nang agaramid ni Jesus iti pagarian na dito'y lubong, ket sukatan na iti imperyo ti Roma. Tarigagayan ni Judas nga iti pagayatan na iti inaramid na. Well, adu ti kasjay kada tayo kakabsat. Hantay kayat nga makibiyang ni Apo tayo Yesu Kristo, dito'y biyag tayo. Gapot talented ka, gapot addaan ka, gapot powerful ka, gapot nalaing ka, hangkong kakailan, hangkong kasapulan iti tulong iti Apo, I can do it. Kasi lakas niya nga. Pinili ni Judas kakabsat, iti bagayatan na, ket inlibak na ni Jesus, ket inlako na, iti manaw, 30 nga piraso iti pirak. At adda nga pinili na itidalan na ngem itidalan ni Jesus. Ngem amom kade iti napasamak kini Judas. Yes, kaambok mga amboy kakabsat iti napasamak ken kuana pinatay na iti bagina gapo iti bain na. Iti panagpiling aramidin itakabsat isu iti manggedeng iti papanam ken panagbiag mo iti masakbayan. Tama naman, di ba? No anya digbaling nga desisyon mo iti daytoy nga gundaway kakabsat. No siya asino katatao na kuma. Isu iti nagbaling nga desisyon mo ide. No iti desisyon mo nagserbi kay ni Apo, I'm sure may enjoy mo tatta. Ay iti presensya iti Apo. No pinilim iti hanga nagtulnog kini Apo Dios, mabaling agsapsaper katatta. Kung agarod no siya asino katatta isu iti pinilim iti masakbayan, ngem hampay nga naud iti aming kakabsat. Itang aldaw iti tiyempo nga sumurot ka kin Jesus nga agturong iti dalan iti biag nga agnanayon. Dagiti naalukoy nga sumurot kin Jesus, mamati da nga ni Jesus iti Mesias ken iti anak iti Dios ngem agkedked da nga isuko iti puso da tapno idalan da ni Jesus. Kalang kasla ngayon. Di prinsipyo da ito nga tao, sumurotak kin Jesus. No ni Jesus sumurot iti kayat ko nga aramidan. Mga baling kasi ni Jesus kayat nga sumurot tayo ken kuana saan nga may sanga syusero uno na alukoy laang no dikit di may sanga matalek nga adipan hamo nga kadengan hamo ikanti kondisyon sumurot ken ka ang masapol nga aramidem kanyak daytoy panunutam Kristo dayjay ni Apo tayo nga Isu Kristo isu tinang iti biag mo kakabsat isu tinang ipaay ken ka iti no siya asino katatta kakabsat hanga mabaling isu na sumurot ta pagayatam dapat datayo iti sumurot iti pagayatan gaputa, iti pagayatan na, iti tunggal may sa kada tayo, awan tik asping na, no dikit di, puro pagsayaatan tayo, amen. Amen? Well, inyapay kabsat iti makita tayo dito nga gundaway, kasapulan tayo iti kinamatalit, tapno malipas tayo, di kung kunan ni Apostol Pablo, nga dangadang. Idi nga nakita ni Jesus dagiti isyusero, kinalukoy nga timalikod ken kuana, dinamag na dagiti disipulos, pumanaw kayong ba't kadi? Insungbat ni Pedro, Apo, siya sino pa'y iti papanan mi, at dakeng ka dagiti sasao amakaitid, iti biyag mi nga agnanayon. Kuna namot ni Pedro. Mamati kami, kinamumi nga sika iti nasantuan. Nasantuan nga naggapu iti Dios. Dagiti matalek nga disipulos, kuna inda, no sumurot ni Jesus kanyak, mapanak iti sa dinuman nga pangayaban na kanyak. Kat aramidek iti aming pagayatan na, amin nga kayat na nga aramidek amin nga plano na no kabailak aramidek ang nga kaiba actually hanang itin nga Apo Dios dayta no mga kabailan kabsat iti matalik nga disipulos ni Jesus awaten na iti panangidalan iti Dios iti biag na iti matalik nga disipulos kabsat sumurot ken Jesus ket paglikodan na digay tarigagay na wenno pagayatan na iti biag ket iti Dios kakabsat isu ti masurot kadagiti bibiyag tayo agbibiyag babaan iti pagayatan iti Dios
ken kuana ket naisentro iti panagkita na ken ni Jesus. Di Hebrew chapter 12 verse 1 di binasa tayo, ket agtaray tayo as ipipinget iti lumba a pakisalapan tayo, di ta isinsina iti mata tayo ni Jesus a pangulo ken mangpunno iti pamati. Iti siya asino man kakabsat nga agtartarigagay, aya nga manglipas iti dangadang agtartaray nga addaan iti kinapinget kunan ni Apostol Pablo, lipatag amin ang palabas ket ipakat ko iti amin a kabagalak amang gunod iti adda iti masangwanan iti kasta si pipinget ak nga agtaray nga agturong iti pagtungpalan tapno magunod ko iti gunguna ngayaw awis iti Dios kada tayo babaen kini Kristo Jesus. Kahit kuman kakabsat nga siraan iti daytoy nga panagadal tayo iti may nga testimony, may nga gayem tayo kakabsat nga businessman. Actually ka nakaubingak daytoy. Aya every time nga agsarak kami, dadagi siya isistoryaan na. Kat iti agrugrugi iso na kakabsat. Actually nagrugit hambat nga believer pa ilang ide. Kat iti namaten adat ti changes ijay nga makita kayan. Hindi lang yung sa yang laan nga biyag na no dikit di uri pa jayan ti business na kakabsat. Iti lugar dagamen no Sunday so dadya kung kunada nga market day. Aya iso ti adu nga tao, iso ti tiyempo ti panaggagatang idi dayta nga lugar. Aya ket dagiti daduma iso ti adu kunada iso ti adu paglakwan kunada. Adu iti gaputa adu ti tao. Pero ibahin natin siya. Aya kung kuna na idi na katungtong ko adu bats kuna adu bats iti mga paglaklakwak iti Lunes. Lunes, Windo Domingo nga bagbaga tayo nga market day. Manipod iti nagserbiak iti apo, manipod iti inawat ko, manipod naging born again ako. Kuna na. Aya, ket talaga kasi iti ang baga na kumpara iti, way nagpaiso nga adda ti paglaklak ikumpara ta. Aya, haan ka kasi kaado. Aya, gapon na siyempre dagiti sukin maka-adjust damat. Aya, gapon amuda mat nga so nakat believer awan isuna ti Sunday naka-close isuna iti Sunday mabalindamot nga agad-adjust. Mabalindang agad-adjust nga gumatang daytoy. So kuna na mas adu nga amang iti paglaklakwak iti Lunes. Kaysa di bagbagada nga market. Wen ata pinadayawam ni Apo kuna no umuna nga padayawam iti Apo, padayawan na kan tumot saan lang nga sika agraman iti business mo. Ay atik nga kakabsat, kumusta dagiti business yo? Kumusta iti Sunday yo kakabsat? Kumusta iti kalman? Nang nangruna ka de? Kaya, Lord, agtulnuga keng ka, anya man ti mapaspasamak. Ngam into no, lumalago na yung business, lumalago na yung mga ganito, ganyan, nalipatan dan piman, iti mapan iti church. Kaya panunutin tayo ti Apo ng bendisyon keng kaday takatantay ko mga liplipatan, dahil impangako tayo nga datay ko agbalin nga matalag iti Apo. Awan iti pan nakalugi, ni surrender tayo amin iti Apo. Nga ti panagkunam, Sunday laeng iti kadon ti tao. Nga ti panagkunam, iti Sunday lang ti adu ti kita kabsat ammo ni Apo Dios dayta. Ngem no umuna nga weno kunak karod no umuna nga padayawan isu na padayawan nan tumod dagita nga source of income mo kakabsat. Ay ati nga kakabsat nga dumdumngeg, adda kalagay sa radyo da, iti karit ko kayong kaiti dayti nga bigat. Agbiag ka nga addaan iti kinabatalag ken Jesus. Saan ka laeng nga syusero nga sumursurot ken kuana? Saan ka laeng nga nalukoy? Agbalin ka matalag nga adipen nga sumursurot ken Jesus. Madaydayaw iti Apo dawat man nga agtamod tayo iti dayti nga gundaway ket agkararag tayo. O madaydayaw ka Apo Dios, madaydayaw ka. Tantanok da ka Apo, giyaman kami Apo. Dagiti sasaom. Nga nangagan mi iti dayto nga nagadalan mi Apo nga nangipay manin kada kami iti bilag ken pigsa iti panagbiag mi. Umanay nga mangliwliwa kada kami Apo. Ken isu iti mangted iti kinalinteg ken kinakapoy. Tapno ti sa umununeg pay Apo ti wagas iti panagserbi mi. Mas asidig pay Apo Dios. Iti relasyon mi ken ka. Agyaman kami. Iti pamabilig Apo. Apo si papakumbaba kami nga masudig ken ka iti daytingal daw. Makitam iti kasasaad mi. No anya nga biag ti adda kami iti daytoy nga tiyempo. Apo dawatek man iti panangdalus mo iti biag mi iti daytoy nga aldaw. Pakawanen na kami Apo. No addaman dagiti naaramid mi nga saan nga makayayo ken ka. Addaman naaramid mi Apo nga maikaniwas. Hanga pag isu Apo Dios pakawanen na kami.
dawat nga dalusam iti puso, iti puso mi iti daytoy nga aldaw Apo. Ket ipaayan na kami Apo iti napakumbaba managayat nga puso kang runaan na managserbi nga puso. Apo aramiden na kami Apo nga nadalus nga ubeham iti daytoy nga aldaw. Ket sumarsarunupay kadagiti sumarsarunupay nga aldaw Apo. Dawatag iti panakiaddam kada kami. Kas inadadal mi maipapan Apo iti apanangayab mo iti tunggal maysa. Apo ipalagip mo man kada kami kadagiti karimi. Nga sikalaeng Apo Diyos iti pagserbiyan mi iti agnanayon. Awan ko ba iti sabalin Apo, iti amok nga kainteresado Apo iti kagudwang panagserbi mi. Ket Lord, deserve mo ti 100% nga panangipahay mi iti biag mi kenka. Adaman dagiti tiyempo nga saan mi Apo nga matungpal dagitoy Apo. Ipaayan na kami iti pigsakin panangidalantap ni kasta matungpal mi amin dagito nga karkarimi ken ka. Tulungan na kami nga pudno nga agbiag kami nga nasantuan. Biag nga awan pakapilawan na biag nga awan na iduli nga basol. Itdem kada kami Apo iti panangtarabay iti Espiritu Santo tapno ka addang malaglagip mi han kanayon. Dagiti karkarimi Apo Dios. Dagiti mo upay Apo sika iti magpabilig kadakwada. Well, iti dati nga gundawa ikararag kuman iti family ni Ma'am nga Zeni Apo iti pupusa iti atundang amang iti dati nga gundawa Apo si kaman iti mangliwliwa kadakwada kabayatan iti daytoy nga panaglamlamay da iti amada Apo Dios ipaayam iti pigsa kas agpuypuyat da nga aglamlamay iti dati nga gundawa ket sika Apo Dios iti mga rakop man iti sibubuo nga pamilyada Apo. Giyaman kami Apo Dios iti tuloy nga panangaywan mo kadagiti nga pampamilya. Iti din mi amin nga dayaw ken ka gloria ken ka o Lord God iti balay mi iti dayti met nga aldaw. Apo bendisyonan iti agmalemi kasi kapo iti mangidalan kada kami iti amin nga ramiden iti dayti nga aldaw. Iti panangliwliwa ken iti panangtarabay iti Espiritu Santo isu iti kumuyog kada kami ita nga kanito Apo. Madaydayaw ka idaton mi dagiti bibiyag mi ken ka. Madaydayaw ka Apo Dios iti biyag mi. Tinaga ni Jesus. Amen. Amen. Thank you Lord. Kenatan na adua panubok tigum tengken ka daduma masaksaktan daytoy rikna nupan panunutem ti panagsanud saan gayem agtuloy ka. Alawen, kakabsat Kristiyano, agtuloy ka. Amen. Amen ko naman kabsat. Well, good morning kada kayo amin kada kanagsibsibay iti radyo da. Ore pay, kada kita gbaybuya dito live streaming iti dito nga gundaway kas kini sister nga Josie Alejo Pascua, kini Pastor Virgilin Pascual Makaling. Good morning, Ma'am Rubilin Daruk Agustin. Good morning, Sister Jinky Rakal. Blessed Monday morning, Pastor Joy and DZMR family. Thank you, Lord. Praise God. Hallelujah. Ma'am Biron, Sir Alex, gulaimbag nga agsapayo amin dita Bacnor. Sister Malu Napila, good morning po. Pastor Ricky Nelson Barrett, good morning. Ore pay, kini Sister Malu Napila watching ko na good morning Pastor and everyone. Lenny Gieb ko na good morning Pastor. God is good all the time and all the time God is good. God bless
God bless po in your family. Ma'am Rubelinda Arok Agustin ko na iti Diyos iti madaydayam napnuan nga bendisyon nga agsapang pastor ken iti dungdungwam nga pamilya. God bless sa inyo kunana. Ma'am Lourdes, good morning Pastor Roger. Ken aming kakabsat, thank you for your invitation yesterday sa FCF. Okay. Ken ni brother nga Sunny Nicer Dilos Reyes, good morning kabsat. Imbag kinaragsak nga Pascuayo dita Canada. Agraman iti pamilyam. Oripay kini Sister nga Rose nga Ramirez, good morning Pastor Leonida Mindor Laitan, good morning Pastor Alma Bicarmi Pimentel, na imbaga bigat Pastor and to all, thank you Lord, manggag kumanan iti kasabang Pastor, sakbay nak manin nga maturog, God bless you Pastor. Thank you Sister Alma mo kada di ka balasiw iti taaw isong sabali ti oras na kabsat. Ma'am Lourdes, good morning Pastor Lawrence and Pastor Joy and to all, God bless po. Kini Sister nga Josie de la Cruz, good morning Pastor and family, happy Monday. Lily Dawagi kuna na naimbag abigat mo Pastor Lawrence Ken iti pamilyam. Good morning Pastor and to your family po. Thank you Brother Sunny de los Reyes dita Canada. O repay kini Sister nga Leonida Laitan madaydayo iti Apo sure kini Ma'am Shirley Dumon kuno na good morning Pastor Lawrence and everyone listening to your inspiring program. Kini tatay nga Daning Buena Vista Esperanza, kini Nanay Esther, good morning kada kayo amin dita California, USA. Kini Pastora Mercedita Magno, amen. Good morning po Pastor and family, advance Merry Christmas po and to all listeners. God bless you and you all. Madaydayo ti Apo. Kini Sister kong Shirley Salazar Blanco, good morning. Kini Madam nga Shirley Dumon, amen. Naragsak kuna na. Amen, naragsak to sumurot ken Jesus. Agserbi tayo ken kuana itinaldaw-aldaw. God bless po. Okay, kini John Chris, kini Sir John Chris Zambrano, a blessed morning Pastor. Okay, happy birthday Sister Magdalena. Aya, ngam na makitambutambong mo manan. Good morning kada kayo aming tagagulak. Jan Chris, Altea, kini DJ, good morning kada kayo amin dita. Oripay kini Sir nga Pedrito Daliego, Pastor, good morning. Regine Adlus, good morning Pastor, God bless everyone. Josie Ramos, blessed morning Pastor, and your family, God bless everyone. Vivian Buenavente, blessed Monday morning Pastor, praise the Lord. Amen. Dolly Pascua, blessed morning po. Amen. Kuno ni Ma'am Biron, kini Tingalina Valentin, good morning Pastor, God bless. Jackson Tablak, blessed morning Pastor. Philomer De Jesus, good morning. Mary Joy Cantano, I trust you Lord, lead me Lord, wherever you go I go Lord, because I love you. Makigreet man Pastor, happy birthday to my husband Joel Cantano. Good morning and happy birthday Brother Joel Cantano. Jose Viernes Salakop, amen. Jennifer Caro, blessed morning Pastor and family in Christ. Marisa Madriaga, okay, blessed morning Pastor and family. Okay, Leonida Laitan, amen. Alma Bicarmi Pimentel, kini Sister nga Joseph, praise the Lord. Nagbayat ti sermon mo Pastor, makapabilag. Mitch Balinbin, amen, praise the Lord, hallelujah. Marisa Galasi, thank you Lord. Maribik Aliaga, happy and blessed Monday to all. Thank for the word of life. Pastora Rosita Castro, good morning. Yes Lord, napakabuti mo. Mila Pumaytok, blessed day Pastor, thanks. A word of God and prayer for today. Alma Pimentel, kini Sister nga Wilma Rivera, Kenti 1143 DZMR. Good morning po. Kung kayo po ay may mga kahilingan at panalangin, mangyari pong pakipost po dito. Sabi niya. Okay. Well, nagagyaman na kakabsat tifan na kaday tila so titalupulong minito. Kikito tayong tumanin. Iti kastimot lang oras. Madaydayaw iti Apo. Lawrence Salazar na yung bagal daw. Itil Lunes. Kastamet maadal muin kay tinggen. Manggigan tayo ti programa. Ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti ketyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides.